Un grupo de amigos decidió dar un paseo en barco por un lago remoto en Canadá. Todo parecía normal, risas, conversación ligera y el reflejo de la niebla sobre el agua. Pero a medida que avanzaban, una sensación extraña se apoderó del ambiente, como si algo los estuviera observando desde la profundidad del lago. La niebla se hizo más espesa, los sonidos del bosque y del agua se distorsionaban, y de repente, cuando alguien miró alrededor, el barco estaba completamente vacío. No quedaba rastro de los amigos, ni un solo sonido humano, solo el leve vaivén de la embarcación sobre el agua silenciosa, como si la nada misma los hubiera engullido.